fāmili he houa ni. Kae ʻatā laumālie ʻo e kau. Mālō ʻaupito. Tō mai pē Saame 90 veesi 21 mo e 2. Meʻa ke tau fakafāmili mo hotau tehina ko eni, kae tamai, ui, husepāniti, uitou. Saame 90 veesi 21 mo e 2, ʻe toʻutangata pea mo e toʻutangata. Tuku ʻa māmani mo e kotoa ʻi hotau mei muʻa ʻo kuo. Ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Tau atu. Tui ʻo taimi mo ʻitāniti. Mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau talangofua ho huafa, ʻEiki, Sātai, Sihova, ʻEla, ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaneafi ʻemau moʻui, naʻe hā pē mo mole hono ngaahi toʻutangata. He ko ʻemau tolonga taimi siʻi pē. ʻO hangē ha lō kau ʻi heʻemau ngangana. Ko ʻemau fakafetaʻiʻanga ia he pongipongi fakakoloa ko eni. Talu ʻemau fakatahataha mai he Tuʻapulelulu, Falaite, Tokonaki, Sāpate, ʻaneafi. Mo tākiekina ʻe he ʻAfiona ʻa e fononga mo e fakafeʻao ki he uitou, mo e kiʻi fānau paea. Mo e kiʻi ʻulumotuʻa, Fahu, Siosaia kae ʻumaʻā e ngaahi tokoua. Mau aʻu mai eni ki he houa fakaʻosi pē pea mau fakaheka, fakamāvae mo e tamai ko eni, ko e tangataʻeiki faifekau ʻa e konifelenisi ʻa e Pule Vahefonua ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina ʻi loto Senē. ʻO puke ai e faingamālie ko eni ke fai haʻamau kiʻi lotu fakafetaʻi, fakamāvae fakaʻosi ʻa e fāmili. Mei loto Tavatuku. We're contained here. Neongo ʻoku feʻofaʻaki ʻa e kakau ʻemau feohi mo feʻofaʻaki, te mau muimuiʻa pē, tuitui mo fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Saame ʻaho ni. Neongo e fakalotolahi ʻi he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e uitou mo e fāmili mo e fānau paea. Tukutuku lau meʻa fakaʻosi ʻa Mōsese. Tatau mai ʻa Mōsese ʻa ʻIsileli. Ikuna e taulelei pea ko e lava e fakapuepue. Hoko atu ʻa e fua fatongia uitou, ʻulumotuʻa, mo e toenga fāmili. Tali ʻoku ui māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. Ko e lea ʻa e toʻa, ko e tatau ʻa e aʻusia. Ikuna e fatongia kehekehe ʻo e siasi, fāmili. Tali hono ui ko au ki he ʻAfiona. Neongo kuo taha e kau fakafeʻao ʻa e ʻalofi ko e hau. Mei tuʻa tatau ki loto tatau. ʻOmi he Saame ni ha fakalotolahi. Tā ko e hala ʻe mo e founga. ʻIkai ke tau feʻao pē mo au. Mo au he paʻanga. Uitou, mo e fānau paea. Mo e nonga mo e fiemālie. ʻAmanaki ke tau fakaheka e folau. Tamai ko eni. Ka ko e tangataʻeiki faifekau ʻa e konifelenisi. Tau fakamāvae fakaʻosi ʻa e fāmili. Fakafetaʻi atu ki he ʻOtua. koeʻuhi mo e fānau mo e makapuna paea. Ke toe fēfē ʻEiki, mau tali pē ko e fakakoloa mo e fakafetaʻi. Fai mai ʻEiki homau fakanonga mo e kau mai he polokalama ʻo e ʻaho ni. Hoko atu e pule vahefonua mo e kau taulaʻeiki. Mau meʻa atu mo talitali, teuteu e polokalama malanga fakaʻeiki mo fakahekeheka ʻo e faifekau ni. Ko hono fala kelekele. Mau lotu pē mo fakafetaʻi. Meʻa pē ʻoku mau kole ko e nonga pē mo e fiemālie. ʻO fononga mo ia ko eni pea mo e kahaʻu. Kau mai ʻEiki mo mautolu mo e loto fale fāmili. ʻI he ʻaho ni, ʻo aʻu atu ki he fakahē ʻo e fono. Mau lotu pē mo mau fakafetaʻi. ʻI ho huafa pē ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, mālō e fāmili ʻa e ʻulumotuʻa, mo e fāʻū, mo e fāmili. Faingamālie ko eni. Foaki ange ki he pule vahefonua. Tau kiʻi tōmui. ʻE fai e polokalama fakakakato. Ka ne meʻa teuteu e polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Malanga ʻi ʻOenesi. Fāʻū, ʻo tatau atu, lava atu fatongia. Tuku ange faingamālie ko eni, ʻe pule vahefonua. Mo e kau taulaʻeiki, ka tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Tapu atu ki he fāmili kotoa. Naʻa ku ʻikai ke aʻu atu, tapu e ngoa, e tapu ki Fimana. Tapu ki he Tolu Pule, ʻi he Lātū, e Lātū, Ka pehē ki he siasi. Ka pehē ki he kau tauhi kotoa pē, mo e meʻa mai ki he kau fakataha, ki he fakahekeheka, ka mo e fakamāmā, ka mo e pekia. Kāinga ʻoku kotoa pē, mo e lava mai, ki he kau fakataha, ki he poupou. ʻOku fai pulou atu pē, tuku pē ke tuku fai, tau fāmili, ʻo taimi, pea mo ʻita. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku ke pule, ʻāmeni, fakaleveleva ʻi langi na, pea pehē pē ki māmani ʻoku maʻu. Naʻe teʻeki ai ke ke ngaohi ʻa langi, pehē ki he ngaahi moʻunga mo māmani. Fuoloa pē ʻa e ʻAfio ai, ʻa e fofonga māʻoniʻoni ʻa koe. ʻAfio ai ko e Tamai koe maʻa e toʻutangata hono kotoa. Hako e toʻutangata, ʻalu atu e toʻutangata. Hako e toʻutangata ʻe taha, ʻalu atu e toʻutangata ʻe taha. Fakafetaʻi ko e toʻutangata eni ʻoku mau ʻi ai, ʻoku ke kei ʻafio pē Sāpate. Fai atu ʻa māmani ʻo ʻosi, ʻe kei ʻafio pē ʻa e ʻAfio. ʻIo, ʻe tumuʻaki ʻo e fakatupu, ʻe naʻe fuofuoloa māmani ʻo manga. ʻOku foki ʻa e Laumālie, ʻa e loloto, ʻe fakafetaʻi, ʻe fai ai ʻa e maʻumoa fakatupu ai. Ke folofola, ke hoko e meʻa kotoa pē, funga māmani ʻoku mau ʻi ai. Kae tālunga tangata, naʻe ʻikai ke ke folofola. Ko e finangalo, ke ke ngaohi e tangata, fakatatau ki ho ʻīmisi. Ke ngaohi e tangata, toka pē tangata, ke fakamaopoopo mo faipopo. Ko e hāʻele mai ʻa e ʻAfiona, ko hifo ʻa e mānava, mo e Laumālie ʻo hoko ai e tangata, ko e Laumālie moʻui. Ka ko e ʻaho ni, ko e fakamoʻoni pē, ko e taimi pē kuo mavahe ai ʻa e koloa ʻa e ʻAfiona mei he tangata, ʻe foki leva ki ai. Fakafetaʻi ʻe homau loto, ko e ʻuhinga. Fakamoʻoni, ʻa ko e tangata, ko e meʻa mahuʻinga. Kuo fua tatau ʻa māmani, ʻe Laumālie taha, ʻo maʻu ʻe Laumālie, ʻe ko e koloa ē. Fakamaopoopo mai kimautolu, ʻi he pongipongi ni, ʻe fai e fakamaama. Fai e fakafeʻao, fakamāvae tuku, maʻa ho Tama ʻEiki. Ko e Tama ʻEiki ʻa e ʻAfiona, ka ko e Tamai. Ko e tokoua, ko e Pule. ʻIo, ka ko e husepāniti ʻo e ʻAfiona. Ka ko e kaungāngāue, ko e faifekau kimautolu. Tama ʻo Tama. Ma kokolo ki lalo ʻi he kuonga, ʻo hanga ʻi ho sino. Te mau tuʻu mei fē ke ʻoatu ha fakamālō? Te mau tuʻu mei fē ke hiki ha fakafetaʻi? ʻE fakamoʻoni ko e nāunau ko e maʻa. Fakamanavahē, fakamālō. Ka ʻoku fakahā ʻa e toʻukupu maʻumoa ʻa e ʻAfiona he langi ʻo makula. Funga māmani ko eni ʻoku fai ki lalo. Ma kokolo ai ki lalo ʻi he kuonga he houa ko eni. Fakatupu, ʻi ho Tama ʻEiki, naʻe pani he ʻAfiona. Ka ko eni kuo ke finangalo, ke ke toe toʻo atu pē ʻa ho Tama ʻEiki, mau tali fakafetaʻi kotoa pē he pongipongi ni. ʻIo, ko koe pē naʻa ke foaki, ʻo fai siʻomau fakakoloa, fāmili, fonua pea mo e lotu. Ka ko eni kuo ke finangalo, ke ke toʻo atu ē. Mau tali fakafetaʻi pē, makatuʻunga ai mau lava mai, ke mau fai e fakatupu. ʻI he fakamāvae kuo fai, ka mai fakafetaʻi. Fakafetaʻi pē loto, mau kau fakataha he ʻaho ni. Laumālie pē ho ʻEiki. Toka mai honau loto, ʻo ke nau lava mai. Ka ko eni pē, kuo fai pē, kau mai pē no ka vā mai pē loto. ʻAfio mai, ʻe Sihova, ko e kāinga, ko e ia ʻa ko ia fakatapu. Ko ia ʻoku pekia, tui, ngāue ʻi ʻApisalame pē. ʻOku mohe ʻi he mohe ʻo e nonga ʻa e ʻAfiona. Ko e finangalo ke fakatanga atu e faingataʻa e moʻui ko eni, he ko e fononga ʻoku mau fai he māmani ko eni, ko e fekuki mo e ngaahi faingataʻa, he ko e toafa tangi pē. Kae fakafetaʻi ke fai ʻe ho tamaiki e fatongia ʻo e ipu. He ko e ipu eni, ko e fatongia ʻo e ikuna, ko e ikuna ʻa e Naʻe pole, naʻe fai e pē ʻinasi ʻaki, pea mo e ʻofaʻanga, pea mo e sio ki he fānau. Pea pehē ki he fānau. Ngalingali, kuo feʻunga. ʻA e fai pē ia, ko Tali ka. Ke ʻilo ai e ʻOtua, ko ʻetau fai ko ia, ia, ia. Fakafetaʻi. Ko ia kuo fai ʻe ho tamaiki ʻa e fatongia. ʻO aʻu ʻo hiki atu ho Laumālie ʻo tuku atu. Ko e fatongia kuo ikuna, kuo lava, kuo ʻosi. Sio mai ki he siasi, ko e fāmili, ko e tau. Ko e kau sila mai fatongia ke mai. Ke mau hoko atu ʻa e meʻa ʻo e tuʻutuʻuni kuo fai ʻe he ʻAfiona, naʻe toko ua e ngoue. Ka kuo ʻave taha, kae tuku e taha, ngoue, ko ia ʻo lai taha. Ke ʻave e tamaiki kae tuku kimautolu, ke hoko atu ʻa e fatongia ʻoku ke finangalo ke mau fononga atu he māmani faingataʻa. Fakafetaʻi. Mau kole atu ai ia. ʻIa, māʻoniʻoni ʻo tuʻutuʻuni pō. Ka ko e mau loto, ʻa e uitou. Kae pehē ki he fānau, kae mau loto. Moʻoni pē ʻa e fakanatu naʻe fai. Mau hiki kotoa atu pē ʻa e nofo falala ki he ʻAfiona. He ko e ʻAfiona ʻoku ʻi ai pē ʻa e koloa fakamoʻui. Ko e ʻAfiona ʻa e lolotonga, ko e ʻAfiona pē ʻa e kahaʻu, ko e ʻAfiona pē naʻa. Hapai atu ai, malu siʻono fale, māvae kuo fai, Sihova ʻe ʻaloʻofa. Kae ʻafio pē ʻa e ponga, mese, ʻaumai pā. Fakamoʻoni, māvae kuo fai, ʻaumai te u hiki fononga atu, ʻe vave hala ko, māvae, tapa. ʻA e nofo pē ʻa e falala ki he topuku, ka ko e ikuna kuo fai ʻe Sīsū ʻi Kalevale. Fai pē ʻa e fakamalumalu, fai pē tataki, tafe mai taʻataʻa ʻaloʻofa ʻi he vai. Vai ʻo e moʻui, ʻo e matavai, mo e pulupulu ʻo e moʻui taʻe. Ko e ikuna, ʻa e fatongia kotoa. Fakatātā ai heni, mo e fāmili hono kotoa, ʻulumotuʻa Fahu. Kae ʻumaʻā e fāmili, pea pehē ki Kovaka, Siasi Tonga. Mau kau fakataha ai, fai pē, ʻa e folau taha. Fakamolemole ka hifo mai ko e Laumālie, fai pē ʻa e ngāue tāpuaki, ka fai pē ʻa e ngāue fakamoʻoni ia, fakaivia mai mei he ʻAfiona. He ko e ngataʻanga tangata, ko e kamataʻanga. Meʻa ʻoku ʻikai ke mau malava, ʻoku ʻikai ke mau maʻu ia, ko e foaki ivi, kae ʻumaʻā e ngaahi fononga ʻaki ʻoku fai. Fai e ongosia, kae ʻumaʻā e fai. ʻAle mai pē ʻo fai folau pē e fononga ʻoku fai. Ko ia ʻe lava ʻa kakato ke mau fatongia, ʻi he fakaʻikiʻi ʻo koloa. Meʻa ʻoku fai ongosia, fai fononga mai pē, fakaʻaʻia ki he ʻAfiona. ʻA e mahuʻinga e koloa, tuku mai ke mau fononga. Ka te fakamolemole, ko e tangata, ko e kupu ko e meʻa. Fakamolemole, ke fai pē ʻa e tataki, ʻo fai maluʻi, fononga ʻa e fai, fakaʻaʻia, meʻa ko ai keni, ʻo na toka ʻa ke tau ai pē tau ai. Ko e ʻafio ʻi homau lotolotonga, ko e lavaʻanga pē ʻo homau fatu. Hala homau ivi, hala homau mālohi, ko e falala, mau tuku falala pē ki he ʻAfiona. Fakamolemole, fai meʻa, mo fakakakato holo homau ngaahi. ʻEiki fakamolemole, mau tangi atu, toenga ʻo e ifonga tau. Ke tau sifo pē pea mo e ʻAfiona. Toka mai e Laumālie, ʻofa ki he tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e fanga Palesiteni ʻo Tonga tauʻatāina. Kae pehē ki he tangataʻeiki pule vahefonua ʻo Pilisipeni, kae ʻumaʻā e kaungāngāue, naʻa nau kei mate. Ka ke nau lava mai, ka ko honau Laumālie, mau pehē kotoa. Kau fakataha, kau fakaikiiki, fakamahuʻingaʻi, fakakoloa kotoa. ʻE tā, ma fakamā. ʻE meʻa ko eni ʻoku fakapapauʻi ʻe homau lotu, ko e moʻui. Fakamolemole, ke fakakakato mai pē, ʻo ko e pē taha. ʻIkai ko e ngalo, kautaha, nau tokangaʻi ʻa e fatongia. Makatuʻunga ʻa e fakapō, fai meʻa kotoa pē, tuʻu ʻa e kautaha ko eni. Ka tokoni mai kiate kimautolu, mo hono teuteuʻi ʻa e koloa ʻa e ʻAfiona, pea mo hono fakahāhele holo, pea mo hono fokotuʻutuʻu ke lava fakakakato ai homau fatu. ʻI he lotu, mo e kole, mo e fai, huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo homau ʻaloʻofa, tamaiki, ʻio, fakaʻuku motuʻa, fāmili kotoa, ʻi he ngaahi faʻifaʻitakiʻanga. ʻĒmeni. kakai, ʻinasi, kāinga loto ʻUnu, ʻi Koula mo Siliva ʻi fonua. Ka ko eni pē fakanonga ʻoku ʻomai ko e lotu. Mālō lahi atu hoʻo moʻui, tuʻutuʻuni ē mo ke talaki. Mau fai pē ngā, ʻi he meʻa kotoa pē, ki he taimi ʻoku ke tala kiate kimautolu. ʻOku fakahekeheka e folau ʻo e potu ni, leva e malanga. Sīsū pē ʻOatu pē, ʻoatu pē ʻi he fatongia ko eni. Tau fakaʻeau pē ʻo aʻu ki he hafe ʻatā. ʻAtā leva e piko ki he fāmili. Ko e kau, ko e hafe pē 12. Mavahe e kau e fakaʻeiki ni ʻi he kau ngāue ʻi Fokiuti. ʻOku ʻi ai e fatongia ʻi he siasi. Kau pē siasi ʻo nau tatali mai e tapa, tapa haele. ʻAi pē kau ki hono fale ke tali mei ai pule ai ko kuam ka tala ʻi. Kuam ke nau kamata e ouau malanga he hafe 2. ʻO ke maʻu ke fakakakato fatongia ia e malaʻe he ua ke tōtōpuni ai. Ko ia ko e fatongia ia ʻoku ʻalu atu ki moʻui ki ai. ʻI he ko eni ko e maʻu ia e kau pule ʻOtua. ʻOku tau pē ke tau tauhi. Tauhi ia ki he pāpio ki he, ke maʻu ka pule ʻOtua. Ia, tatau ki he tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Mo e meʻa pē ʻa pē ma ki fai tātā mai pē ʻo ki pē ma tau ko hiva. Ko ko mai ko ko ke te ki fakamoni. Toe ke sisita pare ma te tua. Pē ma ke mo fakamoni e toe mo fakamoni. Ko e tuʻunga ia ko e mei ʻaho ni. Ia. Meʻa ʻe hoko, ʻo tau maʻu pē lēkooti ʻe toe ke sisita e pare ma te. Ko ia ko e kole atu pē. Pau, ko e tuʻunga ia e feinga, e leka, e fakakakato e fiemaʻu ʻa e pule ʻOtua. ʻO natu ko e fekau ni, e fekau e ko e penisi. Ko e pule ko ia ia, pule mai ʻOtua. Ko ia, meʻa pē tata, pē pē ʻoa ki fekau, ʻatā, pea mo ko ʻoa ni. Pea maʻu ko e hafe 12, haele e fekau, pea ko ʻoa te fatongia e pule ʻOtua, fakatau ai. Mālō ʻaupito. Thank you. Ko 5 mei he 11. Tāpuni ʻetau puha. Meʻa mai e kau ngāue. Hāʻele e faifekau he haafe ʻaua ki Uoki. ʻO tali mei ai e pule vahefonua mo e kau taulaʻeiki ke fakakakato ʻenau fatongia ʻa e nesi. Ko e matapā main gate ko ena ʻo Uoki ʻoku tali ai e kau ifi ʻa e siasi. Hāʻele mei ai e faifekau ki he konga faʻitoka, fale kelekele ʻo e nesi. Kamata ʻenau ouau he 1 ki he haafe ʻaua. Pea maʻu pē ke lava kotoa ʻenau ouau kimuʻa he 2 kae ʻatā e kau ngāue ke hoko atu ʻenau. Pea maʻu pē ʻoku tau toe tōmui ai. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, fakafofonga atu pē Potua mo e Fau, Uitou mo e fānau paea. Fakaʻamu ia, tā pē, ʻoku ke fakaʻamu feʻiloaki. Ka manatu melie e fānau ʻe hoko atu. ʻOsi 25 mei he 11. Kuo meʻa mai, lava mai e kau ngāue ʻo tāpuni e puha, ʻa e hāʻele atu e faifekau he haafe ʻaua. Tau fononga atu pē ki Uoki, fakaʻamu pē naʻa tau aʻu ki ai kimuʻa he 1. Fakakakato e fatongia. Pule vahefonua mo e kau taulaʻeiki. Naʻa nau ʻofa ʻa e fatongia ki he nesi. Fakaʻosi ʻenau ouau. Kuo ʻosi lava fakafāmili, lava mo e failotu ʻa e pule vahefonua, pea ne fakaʻosi ai pē failotu he ʻaho ni. Pea naʻa ku toki meʻa atu ki malaʻe tali mei ai. ʻOku ou tui, tau feinga ke tulituli fiemaʻu ʻa e pule vahefonua, koeʻuhi ko e nesi. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, kole fakamolemole atu. ʻAtā pē, hoko pē tau tauhi pē molumalu, ʻoku ou teʻeki fakamoʻoni toe lēsisita e falemate ni. Meʻa atu ki tuʻa fakamoʻoni ai. Hoko atu pē tau fakafeʻao. ʻO aʻu ki he ʻosi 25 mei he 11. Meʻa mai e kau ngāue ʻo hāʻele atu ʻa e nesi ki malaʻe ʻo tali ai hono pule mo e kau taulaʻeiki ke fakakakato e fatongia e siasi. Kole fakamolemole atu. Tau feinga pē ke fatongia ʻo mai. Mālō taimi ko eni ʻoku manatu melie e fānau ʻatā. Hoko atu pē, mālō ʻaupito. ʻOfa lahi atu kimoutolu. ʻOku ou fakamālō atu he tuku mai e faingamālie ko eni maʻaku he houa ko eni ke ʻoatu ha kiʻi manatu melie maʻa ʻemau tamai ʻofa. Ko e kiʻi manatu melie pē ʻoku ou manatu ki heʻeku tamai ko e kiʻi motuʻa kākā. Ko e ʻuhinga pē ʻene kākā he ko au pē taʻahine. Ka ko ʻene ʻofa kotoa pē naʻe fai fakafufū maʻu pē. Aʻu maʻu pē ki heʻene lī mai ʻene ʻi toenga sēniti, ʻi ai pē ʻoku kukuku ʻo toki lī makehe pē ka. Ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho faingataʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki te mau mateuteu ki ha ʻaho pehē ni. Ke teu ʻemau māvae mo ʻemau tamai ʻofa. Ko ʻemau tamai foki, ko e kiʻi motuʻa mata malimali, pea ko e kiʻi motuʻa ʻoku loto ʻofa, loto fakatōkilalo. Pea naʻe ui pē ʻemau fāmili ko e ngeli. ʻUhinga ko ʻene manako ko e ʻikai ko e siaine. ʻE hanga maʻu pē ʻe Feia mo Uike ʻo tautau pē taʻe siaine ʻo nau tuʻa fale. Ko ʻene kolosi maʻu pē he tuʻa fale, pau pē ke ne paki ia ʻū siaine ko ē ʻosi momoho. Pea tuku kotoa pē ʻū siaine ko ē kei mata. Pea ko e tupunga naʻe ui ai ko e Ngehi. ʻOku kiʻi manatu melie pē ki heʻemau tamai. Dad, ko e ʻaho ni te ta māvae mo au, mo e kiʻi fānau. Ka ko hoʻo ʻofa, and all your teachings that you have taught us, we will continue to lead that through us and let that grow within us. We love you so much and we will miss you very dearly. ʻOfa lahi atu. Taimi ʻoku lau Vini. Lau Vini ko motuʻa kākā. ʻO seni mai ka Vini ko mau kai Nuʻutolo mai ko pite. Manatu melie pē ki he tamai ko tangata ʻofa, tangata malimali, and he was life of the party. ʻOku mālō e meʻa kotoa. ʻOku ou ʻilo pē ʻe ʻalu vasu ko e meʻa naʻe leka tālahi ʻaupito ʻaupito. And I'm sorry for that. I'm gonna miss you. We're all gonna miss you. I love you so much. And tell your wife, stop stressing yourself. Ko ia pē, ʻofa lahi atu, mālō to everyone for helping out with Dad's funeral. I appreciate it. We appreciate it. And I love you all. Mālō. Mahalo kuo ʻosi mahino kia tautolu the way my dad is. Unfortunately for me, I didn't get to spend as much time as Popo and Vini did with my dad. Manatu melie for my dad. It's pretty much every moment with him. Mālō. I don't have much to say, I'll be honest. Because I didn't have that time with him, proper time. He was always Popo, Faikava. He was always Vini, Kākā. And I always used to follow Mum. A wrong mistake. Because Mum. No, but what I've learned from my dad is that he was a strong fighter. 4 years ago, he got diagnosed. And he fought, and he fought. And I think he just got sick of his wife. Yeah, I don't have much. ʻOku ou fakamālō atu kia kimoutolu kātoa. And for everyone that helped out. And smile, because my dad was a happy man. And thank you. ʻIkai ke ʻilo pe naʻe tā mai pē ke kau pe ʻikai. Ka ko e talangataʻa pē ki he ʻū motuʻa ʻe ʻalu pē. ʻOku ou pē ke fai ha kiʻi manatu melie ki he hoa ʻofaʻanga ko eni. Lahi e ngaahi manatu melie. Ko e manatu melie pē ʻe taha ʻoku ou toʻo mai ke u manatu. ʻI he uike ʻe tolu hokohoko ʻema ʻalu mei he falemahaki. ʻEne puke. ʻOku kei pē ke u fanongo ʻa ʻInesi ʻoku ne tala mai ʻoku langa hono feituʻu, pe ʻoku mamahi hono feituʻu. ʻOku ou ʻeke ki ai pe ʻoku mamahi hono feituʻu ʻe mamahi, tala mai ʻikai. ʻEke atu pe hono feituʻu ʻe langa, tala mai ʻikai. Ko e ʻuluaki uike ko ē ʻema ʻalu falemahaki pea ma ʻatā ki ai. Pea u talaange au ki ai, ta ʻalu ʻo ʻeva. Tala mai, ta ʻeva ki fē? Ko ta ʻalu ko ʻeva ki he sōpingi ʻo ʻata ipu ko. Pea ma haʻu leva ʻo ʻalu ki he sōpingi, tala mai, ʻi, sai ia ta ʻalu, ta ʻalu pē ki ai ʻo ipu kofu pea ta pōtalanoa ai. Pea ma ʻalu ki he sōpingi pea u talaange leva ki ai, ʻai pē hoʻo ipu kofi mo hoʻo konga keke, ke ta ʻutu hena, kau lele ki ai ʻo ngaohi hoku ʻulu. Pea ʻoua naʻa haʻu ha taha he siasi pea ke talaange ʻoku ou ʻalu ʻo ngaohi ʻulu. Ko e ʻuhinga te nau sio mai ʻoku liʻaki koe naʻa ke haʻu falemahaki kau ʻalu. Pea kata pē ʻa ʻInesi pea u ʻalu pea u. Teʻeki ai ke lava miniti ʻe 10 ke ta ʻutu e fale ʻulu. ʻOku ʻasi ange ʻa e finemātuʻa ʻo pāʻi mai hoku ʻulu. ʻOku ke haʻu koe ʻo ngaohi ʻulu kae ta ʻutu e faifekau ʻo ta. Ko e manatu melie ʻe taha, ko ʻema nofo falemahaki, fai ʻema lotu he taimi kotoa pē mo ʻema himi. Ko e kiʻi himi naʻe malanga ʻe ʻInesi ko e 165. Ko e kiʻi himi ko ē ʻoku pehē, kuo fekau kiate au ke fai ʻa e ngāue, pea ko hoku loto pē ke ʻaʻaku ia. Ko e ʻaho ko ē naʻe tala mai ke ma hiva e kiʻi himi, ko e ʻaho ko ē naʻe tala mai ke ma hiva e kiʻi himi, pea u talaange, feʻunga pē ta ʻalu mei falemahaki mo ʻilo e kau neesi mo e kau toketā ʻeta himi. Pea kata pē ʻa ʻInesi. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe ʻInesi, ʻofa atu ʻaupito, ʻaupito kiate koe. ʻOku ou fakamālō atu he meʻa kotoa pē. Mei he ʻaho naʻe kamata ai e faʻu hota ʻapi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakamālō lahi, ʻi he tau ʻi mai. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē, mo e ngaahi akonaki kotoa pē ʻoku ke tuku mai kiate kimautolu, te mau toʻo ia ʻo kūmuni ia. He ko e ʻuhinga naʻa ke ʻave pē kimautolu ʻo liʻaki kimautolu ki he lotu. Ka ko e lotu pē te mau toʻo ia ʻo fononga holo ʻaki mo ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe ʻaupito, ʻaupito mo e fānau hono kotoa. Mālō e meʻa kotoa. Fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē te mou lava mai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō. Mālō ki he tou, ki he fānau paea. E ngaahi talanoa lelei ʻoku tau fanongo ki ai. Ka pōpoaki. Tamai ʻofeina ko eni. Ko e ʻatunga ia homau fāmili. Ko e ʻofa pē ia ʻofaʻanga ki he mate. ʻIo. Ange ange ʻo motuʻa e taʻokete. ʻIo. Tala he uitou e meʻa pē ʻo e meʻa. Ko homau tahi ia. ʻOfa pē ia ʻofaʻanga ki he mate. Take pē ʻo motuʻa mo e taʻokete. Ko au, tokanga pē au ki he lotu. Mālō atu uitou. Māfana mo e uesia ia. ʻOku ou kole atu. ʻO motuʻa mo e fahu. ʻOku kei toe ha taha ke feʻiloaki. Ke meʻa mai feʻiloaki. ʻIkai, kole atu ki he fahu, motuʻa, taʻokete. Mou meʻa mai ā, ʻoku ʻave pē taimi ʻa mo e penu. Feʻiloaki, ʻoku ou ʻalu, manatuʻi maʻu pē, ʻo motuʻa mo e taʻokete. Ko e neesi ko e faifekau. Meʻa mai ā ʻo feʻiloaki fāmili. Ko e ʻosi kuata, ko e ʻosi 25 mei he tata. ʻO lava mai kau ʻawe. Kata toki ā toe. ʻIa ua tāpē. Feʻiloaki mo e neesi. Mou meʻa mai. Fakatulou atu. Pea ko e pekia, pea pehē ki he fatu. Fakamolemole fai pē feʻiloaki. Kae hoko atu pē ʻa e manatu melie naʻa ku poaki pē kia ʻOtili, pehē ki he fahu. Pea lava pē ke u haʻu fai kiʻi manatu melie ke laveʻi pē ʻe ʻOtili. Naʻe ʻi ai pē taimi ʻo e pekia ʻi loki ako. Pea ko ʻena ʻoku fakakaukau lahi ʻaupito meʻa ko eni. Talu hono fakahā mai kuo mālōlō. Te u toki fakahoko atu au ʻi he konga kimui ʻeku manatu melie. He ʻoku ou fiemaʻu au ke u manatu melie ki he pekia. ʻI he 1975 ki he 1981. Ko e pekia, pea mo e taumuʻa ʻo e ʻaho ni, Mōsese Makaʻuta. Pea mo e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahoha. ʻOku ʻi ai mo e faifekau naʻe lava mai ʻanepō. Ko e kau toʻu ako ia, pea mo e ʻi loki ako tatau pea mo e pekia. Momeniti pē naʻe fakahā mai ai kuo hiki atu e pekia. Faifekau ʻEnesili Polota. Naʻa ku hanga leva ʻo tuku hake ʻi heʻeku peesi. Ne lahi e faʻahinga aʻu ki ʻAmelika ʻenau pōpoaki mai mo ʻenau tala mai pē honau ʻofa kia ʻEnesi. Pea mo e tala ai pē ko e tamasiʻi angalelei, e tamasiʻi ko ē. Naʻa ku tuʻu hake pē ʻi he tohi. Ko e tamasiʻi anga fakalongolongo, hangē pē ko e ngaahi manatu melie ʻoku tau fanongo ki ai. Pea tau pehē pē ko e naʻe lahi ange hono tafaʻaki mā. ʻA naʻe mahulu atu ʻa ʻene fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tamaiki fefine ʻi loki ako. Kātaki pē Naite, ʻoku ou tui lahi pē naʻe ʻi ai e fanga kiʻi tamaiki ia naʻa nau tokanga kia ʻEnesi. Ka naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ko eni pē te tau lava pē ʻo fakahā ʻi he ʻaho ni. ʻA e hulu ʻene fakaʻapaʻapaʻi kimautolu ʻi loki ako. Pea ke lava ia ʻo lea ki ha taha. Ko ʻene fakaʻapaʻapaʻi. Pea ke lava ʻo lea ki ha taha. Kae toki tuku pē ke toki ʻalu ia ʻo lea kia Melenaite. Ko ia e ʻulungaanga ʻo e pekia ʻa e manatu melie ko ē. ʻOku fakakalongataʻa, ʻo hangē ko e lau ʻa Melenaite. Lahi e ngaahi manatu melie ia. Pea ʻikai te ke ngalo ʻa e ʻulungaanga ʻo e pekia ʻi he loki ako. Ko ia ʻoku tili kātaki fakamolemole, naʻe ʻi ai pē homau kiʻi taimi loki ako. Pea ʻoku ou ʻofa lahi eni ki he fahu, Mōsese Vakaʻuta. Ko e pekia foki. Naʻe kau ia he kau matiketika ʻi loki ako, he naʻe ʻilonga ʻa ʻenau pepa, ko ʻenau peni. He naʻa nau tuʻo taha pē ʻa ʻenau siva haea, pea nau lava. ʻA ko e finemotuʻa ko eni, naʻe toutou repeat, pea hoko pē mo ʻene nofo ʻi ʻapi ʻo maʻu fāmili, ʻoku teʻeki ai ke fai ha lava ʻo hangē ko e pekia ko ē. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe Melenaite. Pehē ki he kiʻi fāmili. Fānau. Fuofua taimi naʻe fai ai e feʻiloaki pea mo e pekia mo Melenaite. ʻI he fale, ʻi he māketi Flemington. ʻOku ou tui pē mahalo ko e 97 eni pe 98. Pea ʻohovale lahi e pekia. ʻOhovale lahi e pekia ʻi he feʻiloaki. ʻOku ou tuʻu atu pea mo e ʻulu motuʻa ko ia ʻo e ʻaho ni. Ne pehē mai e pekia, ʻAsenate, ʻikai ke u ʻilo ko koe ʻoku ke takai fala mai ki he ʻulu motuʻa homau fāmili. Pea u malimali pē mo kata pē, ka ko e fakahua, ne lahi ngaahi fakahua ʻe Sina. ʻAho ni ʻoku ou ongoʻi lahi moʻoni, ongoʻi lahi ʻaupito. Ko e meʻa siʻi, meʻa lahi ʻa e fāmili, kātoanga fiefia, pe ko ha mamahi. Ko e tā ai pē, laveʻi pē ʻe Melenaite. Fetuʻutaki ai pē ʻa e ʻulu motuʻa kia ʻAenesi. Kātaki, haʻu ʻo fai haʻatau lea ʻa e fāmili. Ko e ʻaho ni ʻoku ou ongo ʻaupito ʻaki ko ia. Naʻe fai e kiʻi sangasanga mo e kiʻi ʻofefine, pea ko ʻAenesi. Naʻa ne fai ʻa e lea ʻa e tafaʻaki ʻa e ʻulu motuʻa. Ko ia ʻAenesi ʻoku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi. Fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi toʻo fatongia poto naʻa ke fai, tā sīpinga mei ai ʻa e ʻulu motuʻa. Pea mo e fāmili. Toka ai he nonga, pea mo e fiemālie ʻa hotau ʻOtua. Poʻasi ʻEiki. Mālō. Kole ke u fakamālō atu ʻi he tāpuaki kuo ʻosi ʻene fakatapu atu ʻi muʻa, kae ʻatā pē ke fai ha kiʻi manatu melie ki he tuongaʻane ko eni. Ka kimuʻa ia te u fakahoko atu ʻa e fehokotaki mo ʻEnisi. Ko ʻEnisi, ko ʻene kui ko Moala Polota. Fīnau Polota, I'm sorry. Kātaki. Fīnau Polota. Lahi ia ʻi heʻeku kui, ko Kakauivaha Lesikopi Tautehina, ʻemau ongo kui. Ko ʻeku manatu melie ki hoku tuongaʻane ko eni, ko e tangata fofonga kāinga ʻaupito, Siana ko e tangata lelei. Pea ko ʻEnisi ʻoku ma faʻa ngāue fakataha pē he taimi faʻa ko ʻemau fakataha fakafāmili. ʻA e fāmili ko eni ʻemau fanga kui. Pea ko e faʻa fai haʻamau kātoanga, ko ʻEnesi mo au ma faʻa MC ai. Pea ko e taimi pē ko ē ʻoku fai ai ko ē kamata ʻEnesi pe ko au. Ko e taimi pē ʻoku konā ʻEnesi ia, talamai leva ke hoko atu au. Kae kehe, ko e faʻifaʻitakiʻanga e tuongaʻane ko eni, ko e tangata fofonga kāinga ʻaupito, pea anga fakatōkilalo, pea mataʻofa, matakāinga, taimi lahi e kiʻi polokalama letiō ʻoku ou ngāue ai, ʻoku tānge maʻu pē taimi pē ʻoku ou ʻilo ʻoku konā ʻEnesi, tānge maʻu pē ke taaʻi mai muʻa e hiva ko ē ʻa Manuleʻo mo e Hala Vahakulu. ʻOku ou fanongo mai pē mei heʻene telefoni ʻene fakaʻulu mo ʻene fiefia, he ko e tangata naʻe loto tauʻatāina pē ke fai ha meʻa. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito, tuongaʻane ko eni ʻEnesi, pea kiate koe Meesi, ʻoku ou kole pē ke ke tatatau pē mo au, ta single pē ki he mate. ʻOfa lahi atu ʻaupito ki he fānau, ʻofa atu kia Fangapōsiʻi, ko e kiʻi hoko pē kiʻi fānau ko eni ʻa ʻEnesi kia ʻEnesi, ʻo nau matakāinga. Ko ʻete fie tangutu atu he feituʻu, te sio ki he ʻohovale ke ʻuma taha ko e hila hake ko Fangapō. Te sio atu he feituʻu, ko e faʻifaʻitakiʻanga lelei naʻe fakahoko ʻe heʻenau tamai, ko e tangata naʻe fofonga kāinga, mata maʻimaʻi. Fakamālō atu ʻaupito Meesi, hoʻo tauhi pē ke toki vete ʻe he mate hoku tuongaʻane, ʻoku ou fiefia lahi ai. Fakamālō atu ʻaupito, ngata ai tuʻa ʻofa atu. Mālō. Sai, ʻoku ou fiefia he faingamālie ko eni ke hoko atu ai pē e manatu melie ki he faʻētangata ko eni pea kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa tuku maʻu pē ha fakamālō ki he Tamai Hēvani. Ko e ngaahi tapu, haku lava ke ne tāpuekina ʻaki kinautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni lau ke tau fiefia mo hotau ngaahi fāmili. Ko e manatu melie pē ki he faʻētangata ko eni, ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa hoko pē ke fakahā atu au. Ko au, ko ʻeku kui, ko ia ʻoku lahi taha ʻia Uike, mo Tatafu, mo Fangapō, pea mo Moala, ko e faʻē ia ʻi he fahu ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e ʻuhinga ʻoku mau ʻi heni ai, mau pay respect ki he faʻētangata ko eni, mo e ʻofa ki faʻitoka, he fanga kui. Ko ia ʻEnesi. Mau haʻu pē ʻaho ni mo e loto fakatōkilalo. Mau ʻofa lahi kiate koe kotoa taha. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa ai kotoa taha fiefia ai. Mo e mata malimali he taimi kotoa pē mau ʻasi mai ai ki he faʻahinga polokalama ʻa e fāmili. Pea mau maʻu ʻena ʻofa lahi kia Meesi mo e kiʻi fānau. Maʻu ʻena ʻofa lahi ki he pule homau fāmili ʻo Tilipolota. Fokotuʻutuʻu kimautolu he taimi kotoa pē ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau tuʻu ki ai. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga kiate kimoutolu. Ko ʻetau ʻi heni pē ʻaho ni ke tau haʻu ʻo say goodbye ki he faʻētangata ko eni. ʻAlu atu ʻetau ʻofa, mau ʻofa ki he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ou ʻilo ʻoku nau fiefia mo talitali lelei. They can't wait for you to come home. Ko ia ko e kiʻi lea pē ʻoku ou fai, mau ʻofa lahi kiate kimoutolu ka pehē ke uitou. Fakamālō ki he fāmili kotoa pē ʻoku lava ke mou ʻi heni ke tau ō mai ʻo say goodbye ki he faʻētangata ko eni. Mau ʻofa lahi eni ki he fahu. Fakaʻuta, ka pehē ʻa e lea ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Mālō mo e lelei kāingalotu. ʻE fāmili, ngaahi maheni, ʻo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho fakaʻosi ko eni ke tau fai ha fakamavae, mo fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he pekia ʻEnesi Kolota. ʻOku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke mou hanga ʻo laveʻi au, ka te u kole pē ke u hanga ʻo fakahoko atu au. Ko e lahi ʻeku faʻē he faʻē ʻa Meesi. ʻOku ou sio ʻoku ʻosi pē ʻa e ngaahi lea ʻo e ʻaho ni mei he tafaʻaki ʻo e hoa ʻo toko ua. ʻOku ou pehē ke tuʻu ʻo fakafofongaʻi homau kiʻi tafaʻaki pea mo Meesi. Ko Ko ʻeku manatu melie ki he tokotaha ko eni ko ʻEnesi. ʻI he taimi naʻe folau mai ai mei Tonga, ʻo nofo ā, naʻa na loto pē ke na toe foki. Pea naʻa ma fakaafeʻi ʻa e mātuʻa ko eni ki homau ʻapi ʻo fai ha fakalotolahi kiate kinaua, ʻo kole kiate kinaua ke na nofo he fonua ni. Ko e fonua eni ʻoku lava ke tau fola kātoa mai mei Tonga, kumi moʻui mei ai. Pea naʻe talamai ʻe he tokotaha ko eni ko ʻEnesi, ʻe foki pē ki Tonga he ʻoku ʻi ai e ngāue naʻe tatali mai ki ai. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e tokotaha ko eni naʻe ngāue lelei he puleʻanga. Pea naʻa ma fai pē ha ngaahi faleʻi mo ha ngaahi talatalaifale ki he ongo mātuʻa ko eni, ke na nofo heni ʻo maʻu ha faingamālie. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku tau ʻi heni kātoa, ʻoku hanga ʻe he tokotaha ko eni ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. Neongo ʻe ʻikai ke fai ha fetuʻutaki. Neongo ʻoku ou ʻi heni he ʻaho ni ko e ʻuhinga ko e tehina ko ia ko Melenaite. Ka ʻoku ou vāofi ange au ia pea mo ʻEnesi ʻia Nesi. Taimi lahi ʻoku ou feinga ke ma feohi pea mo e tokoua ko eni. Ka ʻi he lahi pea mo e hulu ʻa e ngaahi fatongia ʻoku maʻu ʻe hono hoa, ko e faifekau, ʻoku ʻikai ke lava ke fai ha fakafetaulaki. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻe kāinga, kae ʻumaʻā foki e fāmili ʻo ʻEnesi, fakaʻapaʻapa atu heni ki he fahu ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā foki kinautolu e kāingalotu, ʻo mou fola nima naʻe fai, ʻo lava ai ke mau fiefia e fāmili ko ia ʻo tafaʻaki ʻo Nesi, ʻi he ngaahi ʻofa kotoa pē naʻa mou fakahoko. Neongo ʻetau ngaahi lea ʻoku fai he ʻaho ni, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ia ki he pekia, ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻaonga pē ia kiate kitautolu. Kuo mavahe atu e laumālie ʻo e tokotaha ko eni ki ha ʻapi ʻoku ui ko Palataisi. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi mai kitautolu, ko ʻene fānau, ke tau foki hake ki hono ʻapi māʻolunga. ʻO tatali ai ki ha taimi mo ha ʻaho, ʻe ne toe hāʻele mai ai ke ne fakahoko ʻa ʻene fakamaau kiate kitautolu fakatāutaha, fakatatau pea mo ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē naʻa tau fakahoko ʻi māmani. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea lelei ʻe fakahoko atu kiate kimoutolu, ko e ʻofa lahi atu pē mo e fakamālō kiate kimoutolu, pea pehē ki he lea ʻoku ou fai, ʻi he loto ʻofa moʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Toe pē lea. Mālō, toe pē lea ʻe taha, manatu melie fakaʻosi pē eni. Kole pē ke ʻosi kuata pē. Lava e fakamāvae mo fakaʻosi e pule ʻa e fonua. Lava e siasi. Meʻa naʻe puni tapu pē au, kole ki ai ko e ʻosi kuata pē. Meʻa mai ʻo fai e lotu fakaʻosi e fāmili. ʻOsi ua nima, ngāue mei kau ngāue, fai e lesi. Mālō ʻaupito. ʻE fakaʻosi pē. You know, I had to get up and say something, David. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu e ngaahi lea kimuʻa kae tuku pē mo e kiʻi faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi e fāmili lotu ʻa ʻEnesi. Kae tautautefito ki heʻene fānau ʻofaʻanga ʻa e Potungāue Akoako, ʻa Siasi Tonga Tauʻatāina mei Sikoti. Naʻe ʻikai ke u fakakaukau ke lea. Ka ʻoku nau tau ʻiloʻi au, mo e feohi mo e tangataʻeiki ko eni. He will expect me to get up and say something. Naʻa ku mahiki mai mo e kiʻi fāmili mei Nuʻusila. Pea hoko pē ʻa ʻEnesi mo Mesi ko e ongo mātuʻa, kae tautautefito kia ʻEnesi ko e tamai. Ka ʻi ai haʻaku fehālaaki he lotu, mo e tuku e lotu pē maʻa ʻEnesi, mou pehē ange ki ai. Pehē mai ʻe he hoa, hā hoʻo foʻi meʻa naʻe fai? ʻEnesi, ʻoku ou fakamālō lahi atu hoʻo ngaahi poupou, hoʻo ʻofa ʻiate au hangē ha ʻofefine pē, hangē ha lahi hoʻo kiʻi fānau. Kae tautautefito pē ko hoʻo ʻofa ʻia Lutesi. Kae ʻUmaʻā e kiʻi fānau akoako naʻa ke ʻofa ai, pea ke liʻaki kimautolu, ka ke tali ʻa e ui ʻa e konifelenisi. Neongo ʻemau taʻefiemāvae mo koe, ka ʻoku mau fiefia pē naʻe lava ho fatongia kiate kimautolu. Pea ʻoku mau kei pukepuke ʻaki pē ʻa ʻEnisi. Pea ʻofa pē ke mau hoko kiate koe angalelei kae ʻoua te mau hoko kia Meisi. Koe pē Meisi. Mo fofonga malimali maʻu pē. Hangē pē ko e ngaahi manatu melie ko e tangata angalelei. Tangata foʻifoʻikupu. And the life of the party. Ka ko e kiʻi manatu melie pē te u tuku ʻaki ʻene ʻofa ko ia ʻa Lavini. Naʻe ʻalu ʻa Lavini ki Tonga, pea taʻu taha mahalo. Pea ko fē ʻene foki mai. Manatu ko e taimi ko ē, she's just a teenager. Pea ko ʻemau ʻeva kehe ʻene foki mai. Pea fana mai ʻa ʻEnisi. Sio ki kemo. ʻOua. Fai ʻalu laini taha mai hono kemo. Kae kehe. Mahalo naʻe ʻita pē ʻa Meisi ia ka ko ʻEnisi naʻe kei ʻofa pē. Ngā ko hono foʻi ʻofaʻanga pē ʻa Lavini. Pea ko ia ʻEnisi, I will miss you so much. He ʻikai ke ʻi ai ha taha te u ʻalu ʻo talatala ki he kolo. He taimi ko ē ʻoku konā ai pea ʻalu mo Sēkope, ko e foʻi tolu ʻa Hale. Mo Pafilio. Ka ke ʻalu pē ʻo siosio mai kia nautolu ko e momeniti pē ʻenau fehālaaki pea ke haʻu ʻo lau kinautolu ke nau talangofua mai pē kia mautolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe ʻEnisi, folau ā mo e kau ʻāngelo, mo ʻofa lahi atu mo e kiʻi akoako ʻofaʻanga ʻa Mesi Koti. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hoko ki ai. Faki manatu melie. Ka laki pē kuo ʻosi e taimi ni. Pea kuo leo tuʻa taimi ni ia. Kuo ʻosi longo e toa ko Maʻafu. Pea motu loto ʻa e fuʻu tava ʻe tolu. Kuo lolou mo e hala Lipate, pea mo e siʻa ko Veiongo. Ka ʻoku ou tuʻu pē ke fakafofongaʻi atu ʻa e GPS ʻa Longolongo. ʻUhinga he naʻa ma ʻoatu fakataha pea mo ʻEnisi mei he GPS ʻa Longolongo. ʻIkai ke toe ʻi ai ha lea, ko e ngaahi lea ē kuo ʻosi hono fai. Vikiviki ʻo e ʻulungaanga ʻo ʻEnisi. Pea moʻoni pē ia. Talu ʻemau tutupu hake ko e tamasiʻi ʻoku anga fakatōkilalo, pea mata malimali, pea fetaulaki pē mo ia ʻoku fakalea. Tatau pē meia Sione, Tēvita pea pehē foki kia ʻEnisi. ʻOku ou ʻofa atu Meisi, pehē ki he fānau ko ia. ʻOku ou tuʻu ngāue pē ʻanepō pea u tulituli mai. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke u ʻilo au ki heni. Ka ʻoku ou siʻi ʻofa mai ki he mata tuʻunga ni ko eni. Ko e meʻa ʻoku ou lele mai. ʻOfa atu ʻEnisi, rest in peace. Tau toki fetaulaki pē ʻi langi pe ko. Mā ko koe ʻi langi ka ko au ʻi heli. Mālō. Mālō atu. Mālie ke ni, ʻosi e fāmili, e fāmili. Kole atu ki he kau feʻiloaki, ʻo meʻa ʻi fakilalo, ʻo taimi pē. Ko e mālie ke kau, mai tau ʻosi. Fakatulou atu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ni. Fakatapu atu ki he fahu ʻo meʻa. ʻOku ou fakatapu makehe ʻi he pongipongi ni ki he faifekau Ernest Lee Polota. ʻOku ʻuhinga ʻetau fakafeʻao, ko e tuku kolōlia ki he ʻOtua, koeʻuhi pē ko ʻene moʻui naʻe hoko ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa, ʻikai ngata pē ʻi he uaifi, Melenaite, kae ʻumaʻā e fānau, Lavini, Pangipō, kae ʻumaʻā Sateki, pehē ki he fanga mokopuna, ʻulumotuʻa, ʻa e fāmili, kāinga pea mo e siasi. ʻAmanaki ke tau fakahāʻele ʻa e sino ʻo e pekia, tuku pē ke fakaʻosi ʻetau fakafāmili ʻi he ʻapi ni. Pea toʻo pē ʻa e konga tohi pea mei he Saame ʻa Tēvita, 116, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi veesi ko eni. Te u hiki ʻa e ipu fakamoʻui, ʻo hūʻekina ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Te u fakaai ʻeku ngaahi tukumoʻui kia Sihova, ʻio, kau fai muʻa ʻi hono ʻao ʻo e kakai kātoa. ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻa ʻene sevāniti. Fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻOtua. Ko e moʻui ʻa ʻEnesi, naʻe fakaʻamu ke aʻu ki he tuʻunga ke hoko ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. ʻI heʻene tali ui ke hoko ʻene moʻui ko e fakamoʻoni ki he ʻofa pea mo e fakamolemole ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻAho ni, tau mātā meʻa fakaofo ʻoku mahuʻinga kia Sihova ʻa e pekia ʻa ʻene sevāniti. Ha taha ʻoku tui falala kiate ia, foaki ʻa e moʻui, koeʻuhi pē ke fakamoʻoni ʻoku ʻiate kitautolu ʻa Sihova. ʻEnesi Lee, ʻofa atu kiate koe. Fakatauange pē muʻa ki he ʻOtua ke mo fononga ki he ʻapi maʻu kuo ne teuteu maʻa ʻene fānau. Ke tau lotu. Ke tāpuhā, ke tāpuhā, ke tāpuhā pē ʻa Sihova Sāpaoti. He ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa hoʻo pule. ʻOku ʻuhinga ai ʻemau fakatātā mai ki he kelekele ni, ke mau fakamālō atu kiate koe, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni, ka ko hoʻo sevāniti, Faifekau ʻEnesi Lee Polota. ʻAmanaki ke mau fakahāʻele ʻa hono sino. Ka mau tāpafua pē ho huafa, ke huaʻi mai muʻa ʻa e lolo ʻo e nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. Ke toka ʻi he fahu, ʻi he ʻulumotuʻa, siʻi uitou kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fanga mokopuna. Mau hapai atu pē kiate koe, pea mei he ngaahi loto fale ʻo e tamaioʻeiki. ʻI he feitaulalo pē muʻa ʻa e ʻAfiona. Tali ʻa e feilaulau fakafetaʻi mo fakamālō kuo mau feia kiate koe. Mau hapai atu pē ʻa e faifekau pule ʻo e vāhenga, kae ʻumaʻā ʻa e siasi, ʻamanaki ke tau fai e fakahekeheka ʻo e ʻaho ni. Ke lotolotoi pē ho Laumālie ʻiate kinautolu. ʻOka ʻi ai ha fatongia te mau fai, tuku pē muʻa ke mau hiki, ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Ko eni pē mau lotu, ʻoatu pē pea mo mau fakafetaʻi. Tuʻunga pē ʻi he kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko homau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ia ʻi he ʻaho ni, pea fai pē ke lauikuonga. ʻĒmeni. Fakamālō Faifekau. Lava e tau fāmili. Ko Tonga ni kau tatali pē ki he kau ngāue. ʻO lava mai ʻo fakakakato e fatongia. Tau fakahaʻele atu ʻa Faifekau ʻInesi Polota ki malaʻe ʻo loki. Ko e fakahinohino, ʻoku meʻa pē ki he main entrance, tali ai ifi ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, kau faifekau. ʻO ne tapuipui ai pē, ʻalu ki he kau fakatau ki he fale kelekele. Thank you. Another family. The workers coming around start get everything and the coffee. Then transfer the coffee straight to Rockwood Cemetery. In the front gate is a brass band from the Tongan Siasi Tauʻatāina Tonga and Chief Minister, the rest of the ministers. Then they're gonna follow the brass band with Ernest Coffey and the rest of the family to where the cemetery belong to. Gonna have a rest in peace there. I think that's the only direction I have at the moment. Thank you. Yeah. Lolotonga e taimi ko eni, kiʻi kaunanga eni pē mau fai pē haʻane kiʻi lea. Meʻa mai pē fai ʻo lea. Lolotonga e fai ngāue, I invited one of his friends. This is an Australian. She want to say a few words. Spare 1, 2 minutes while we're waiting the workers come and start making. Tihei mauri ora. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E haere, ʻInesi, e haere. Haere, ho, haere. Haere, ʻInesi. Kia ora e hoa. Haere rā te whānau, await you. Haere. e mokopuna. ʻAloha mai lā, Mason. Lele Mama, to Papa, waiting for you and Nessie. ʻE haʻele. ʻAloha mai lā, ʻe haʻele. ʻE hoa. ʻE haʻele. Kia ora, everybody. Ki he fānau Sasine, ko e Hakana ʻo ʻAositelēlia. But I'm from New Zealand. I see one of my whānau walking in right now. Kia ora. You know, I left New Zealand, come to Australia to learn. I was travelling around the world and I met my husband here, so I didn't get too far. But one of the first families I met was this family. My son Mikey and Satiki grew up. I've known, they played football. And very sad news. My heart is so full, so full. Too young. And Nessie was a, I just say he was a friend, a brother, truly someone you could confide in. He was warm and loving and had that cool presence about him. He will be truly missed. And I look at his grandchildren and his children. You know, we love you so much. And we're saddened for your loss. And we ask our Heavenly Father to bless you all, to give you the strength during this time. And I say these things to you all in the name of our Heavenly Father. And it seems appropriate that I need to say, have a little tune to sing to him. We are children of God, and He has brought us here to teach us what we need to know to be with Him someday. Guide me, walk beside me, help me find my way. Teach me all that I must do to be with our Heavenly Father one day. Guide me, walk beside me, help me find my way. Teach me all that I must do to be with Him someday. Thank you. Amen.